Pulia Jorawano Jotono Nani Kapangni Hamjakma Tai Sibai Yafaro Jengtini Srenglainai Four semester college eba rengno kotro srenggi tongai rokni bagai unit 2 kothma besano tei sengtini salayana seng saimano sini four semester ni kokborok elective subject ni syllabus no nanya ke seng kothma besa seng kaibri mano arni bisingo puilawa seng mano hatbaya kothma besa ni laibuma seng tini obno tei salayana kok rubai hini himane abo joto saimano kok wanji bahingga abo sahityo tai इंग्रेजी कक बहिंkai abo literature hanai hinjago ngai o kok rubayo tamrok tong ngai kok borok kok rubayo khobjangai ka kothoma besa kothoma yung kok bekhal kok tang kok love kerang kothoma obhai bebak no kok rubai dino dialog khobjago tamkai ba kok rubai ni bisingo khuk ni kok rubai tei seija kok rubai oral tei written literature seng tongoni saimano sengar ni bisingo tini salayana kok borok kok rubayo kothoma besa kok borok kok rubayo kothoma besa seijakmani puila hanke abo Thakur Radhamohan Debormani yaktui puila kothoma besa seinani jengjaka abo bijab khlai to kari jaglia bo si sukura dok eba 1906 bisiwo Troipur Kothamala hone kaisa bijab sunya thangtani bo arono kok borok bai kaiba kothoma besano puila seimani sini kok borok kok robani laibumawo abo asuk thai mankha eba sei narjak seng nukha nugui mankha Troipur Kothamala abo srai rokni kaisa srengjaknai bijab a Troipur Kothamala bijab no seina thangthani sini sei grung tei wansuk grung Thakur Radhamohan bo kaiba kothoma besa asuk thai rokha kaisa hanke Radha tei kaisa hanke Madhav tei kaisa hanke Mohini tei kaisa hanke Sudamini ar Paithak hangkai bukhuknui abo haikai kaiba kothoma besa sini kok borok kok rubani laibumawo Thakur Radhamohan Debormani yaktui puila seina chengjakmani tamo kaiba abo bijab khlaile sapok jaglia Troipur Kothamala bijabo srai rokni sreng bijab aro chikon chikon khlaiui asuk thai rjakha a borok no sini kok borok kok rubayo puila kothoma besa seijakmani hinui seng manui tongo oro ang kaisa bijab naimani Noresh Chandra Debborma bai seijak kok borok kok rubai abo Okkhor publication o mano oro phunukmakhe Troipur Kothamala oro bo simakai Radhamohan Thakur ni o bijab Engraji 1906 bisio sapogui karijakha hinui khujajakha o bijab no cherai rokni sreng bijabo hinui mano tamni himba o bijabo kok slaimung kothoma besa tei kok borok rwchapmung rok khobjakha khasongui naikha hinkai obo kok rubai bijab thui thangjanai bihik mon muhini no muitu khlaiui upohar mungui o bijabo thebajak bini koklop no poriui naikhino Thakur Radhamohan berem kusukni kok rubai kwrung borok omo gosina klaiu bijabo seijak thik aboni kisicha khamao thangkaino nugo kothoma besa hinui kaisa seijak oro seijak tongmakai o bijab ni noirem seikhago kaiba kothoma besa seijakha kothoma besa rokni mung wngkha
Madhav, Radha, Mohini, Sudamini tai bukuknui o kothoma bwsarokni bisingo Radha bini baithang langma jorno rwgui tai Mohini bihikno tai Sudamini bwsajak okrano tüiui bo kothoma swijaka hwnui kharomui mano. Bukukni hinkhe khumbui baruru eba raima saima kerang kothoma no rwgui swijak kothoma bwsa. O kokborok kokrubai bijapno porimani bisingtwino srai srai khe chwng mano. Kokborok kokrubaio puila kothoma bwsa swijakmani hingkhe abo Thakur Radhamohon Debormani yaktui tamokhe chwng obono no muitu narwknai o kothoma bwsarok kothoma bwsa bijap wngui sapukjakliya bo Troipur Kothamala chwrairokni swrung bijabo simi abo sapukjaka. Hingkhe bo o kaiba kothoma bwsa tui swimani aro chwng mankha Radha hinui tabuk chwng oro nukha Radha hinui himani abo bini sak baithangni kothoma no tui swijak. Hingkhe tei kaisa Madhav hingkhe bwsla okrano tui swijak kothoma. Mohini himakhai bihikno tui swijak tai Sudamini hingkhe bwsajak okra bukuknui hinui himakhai abo khumpui kerang kothoma eba raima saima chwngjago saima raima saima hingkhe a kerang kothoma no rwksawui no swijaka. Hingkhe kokborok kokrubaio Thakur Radhamohon Debormani swijak a kothoma bwsarok bijap khlai karijakliya hingkhai tabuk teibo chwng chini kokborok kokrubaini laibungma no khurchalaikhakai trwk trwkhai nailaikhai mano Srikrung Nogendra Jomatiya. Bo se puila kokborok bai kothoma bwsa bijap no sapogui karinai. 1978 bisio bo kangsa kothoma bwsa bijap swijak. Bijapni bumung wngkha Hathai. A Hathai kothoma bwsa abono kokborok kokrubaini laibumao puila kokborok kothoma bwsa bijap sapukjakmani abo kokborok kokrubaini laibumao berem kusugo achukthai manui tongjak o jorao. Aboni bagui no a bini Hathai kothoma bwsa bijap bisingo chwng manmani kothoma bwsarok wngkha Hathai Rai, Athuk Rai, Silpi, Homjang abo hairokai swijak chwng kothoma bwsarok mano. A bini kothoma bwsarokni bisingo no 4 semester ni unit 2 ni je syllabus tongmani o Hathai Rai kothoma bwsa no achukthai mankha. Hathai Rai kothoma bwsa no swinai Srikrung Nogendra Jomatiya bini o kothoma bwsa boboino swijak 1978 bisio swijak mani Hathai kothoma bwsa bijap aro achukthai rwjakha. A Hathai kothoma bwsa bijap bisingo tongo Hathai Rai, Athuk Rai, Silpi, Homjang aroni bisingo o Hathai Rai kothoma bwsa kaisa 4 semester norokni syllabus o achukthai rwjakmani. Hingkhe puila jorao no chwng Srikrung Nogendra Jomatiya ni sinimung no belai kheno saima ni nango. Khoroksa Srikrung tai bini langmao bo kwbangma samung rok tanglangmani rok tongo. Boni bagui bini sinimung no puila jotoni kotor. Aboni bagui no kokborok kokrubaini besebo Srikrung Nogendra Jomatiya ni sinimung kusuk beremo muitu khlaijaknai khoroksa. Tabukni jorao bo ayang masingo thangmani yagolo bo muitu khlaijagui tongo. Tamoni himba bo wngkha borok dophano hamjaknai tei borok dophano tüiui kuthuk uansuknai khoroksa. Abo bini swimungrokni bisingtwi sanaiya chwng dak dak kaham khe saimanui thango.
bini thaniwo kwbangma srungjaknai tong sana thangka hangkai bo borok bo songbai simi sinijagui tongya aboni loge loge kubun dofani thanibo bini mung kusugono sinijagui tong bo kokbrok kokrubayo kwcham jorani swikrung hnai sinijagui man bini asai thai asai mani jora ta asai mani jora 1948 santhaka si sukura brisisar bisini nui mane 22 tarik May talo Udaipur Amsai ni no tota kamiwo asayo abon ulo bo Udaipur ni Romesh kusugrung nogo srungmung pai MBB rung nogo BA srungmung srungnai Nogendra Jomatia a jora kwcham ni borok rungno kotoro srungpruni simino thungrungo yakung rikha cherani simino o samungbai gedaljakni bagui hodani dal kwbang thairogo thango tei tomorno nugui swimungrok wansumung kuthukriwi truk swinani sengnai a borok nomo ulo 1962 BC o bo TSF mane Tripura Student Federation ni tangphang okrani asuk phang asugui samung tangkha tai 1988 BC o ke hukbar montri ojama BC bani bagui asuk phango asukha abono karibo bo khoroksa phurungnani samung bo tangkha Subrai Academy bo Swikrung Nogendra Jomatia thui thangjaka bo hathai kothon busa sike 1978 o aro sang mankha bin kothon busa o hathai rai athugrai silpi homsang tai kokhal Jomatia luku bisingo sarai kalimung khithor amtro khemano gaibin tebo tong kothon busa sijak bolong 1993 o simani abono karibo dongor ani tongo abokai kokborok kokrubai blai 1979 hakor bising nokor basidi 2001 o simani abokai thungnuk eba drama tai kokborok sinani raida abohai kwbangma jorarugui bo kokborok kokrubani laibumao bini wansukmung bini swimungrok chini bagui klangui thangjaka ayang masingo thangmani yaglobo tinibo Nogendra Jomatia sini bagui kokborok kokrubani laibumao berem kusugo asuk thaimani tongnai khoroksa hathai rai kothon busao swijak tongmani khai abohai dipor khiring satung kwprama bazarni hinte phaikya hathai rai phungayo mairum paina bazaro thangmani bazaro mairum morokma yaphani rangbai kono mote serba pai phiro bukha abahagi sing first perawo mano sing obon bising saimaka belaikhino satung kutung ni jora dipor khiring singno songina di busuk tungui tokona dipor jora hangkakai abo hai jorao satung bo belai kupra mane belai kutung ma amtui jorao a hathai rai hinjaknai bo bazar ni kifili tongo nogo hangkai saimaka phungayo bo mairum painani hinai bazaro thangmani phiaba bazaro mairum belai khe morokma abon bagai boje paina hinai kha thonai thangmani paima muliya yaphani rang je tongmani bai kono mote bo serba pai nogo phirogo ba phirogui tongo ni sengoro saimaka te kaisa perawe sijak tongo phungayo mungsa masalanya bazaro bo paisa ni sugya haini bai himte lengjaka hathai uloka thasuk baganot te sake asuk phaikya satung ni jora belai tikangkha hathai tongmasama muitumankha thasuk tolao bo kuar khurmani doro basawi kuaro tui nungikha kuar aigini hai surung ongliya aigini hai
lama bo hamliya kono mote kuar kesa hanai sinijak dropse ongoi tongsiwo u kuar ni digi srapsa naye bahaijani bokao maya ongjaka hathaini muitu manka koktmano sengsemaka hathairai bo bazaro mairum paina thangmani bazaro mairum belai morok ni bagai bo je paina hanai kha thonai thangmani abono pai manliya yapani rangbai kono mote serba eba 5 kg bo pai nogo phiroka orono perate kaisa perao saka je fungayo bo mungsa masa langmani krinogo tai bazaro thangi bo paisa ni sugya obon bisini sengsrai sere bujiga hathai rai belai kinyo bigra krei sang na krei abo hai nukhung ni besa ga abon bagai a fungayo bo mungsa masra yamani bagai bazar ni himai nogo kifli phai tongma jora wasak satung kutungo himai phaite bo belai kin lengjaka tai tui kangjaka nei sau tui kangjak mani bagai bo ulokai tamo tep sakai thasuk saklomo lenglna ni bagai asukha asugai bo ak kaisa muitu manjaka bo agi srai jorao kuwa khurbani tongo a thasuk saklomo honai dora basawi tui nungai khani sau dak kai bo kuwa no muitu manjaka kanyo bo thangai a tuinyo nungai kha tamakai bo kuwa agini hai siring tamne srung ungliya agini hai srung liya mane kufungui thangka kono mote kuar kesam hanai sinijak drop sengai tongsiu tamokai ba bo a kuwa ni digi nasigai bahaijani bo mayang jagai agini lai thangjak jorani koktma rokno bo muitu manjak mani o koktma bosao sini sinai Nogendra Jamatia kaham kai bini wansum runu jora bai baksa gothaurewi bo sikya tebe sawo botabuk muituman kha or sawo muituman kha koktmano hathaya pro serai sako buma bai sabrum hugo phayo huk kasarok gairing hathaya pro serai sako tabuk je bo bazar ni kifli phaimani jorawo je bo thasuk saklomo asuk jak a jagao bo kuwa bin agis raijorani je muitumanai kuwa tuinengmani yagulo bo muituman jaka je agi laithang jorni kokno apro a hathai rai hinjangnai beles rai sako bo buma bai sabrum no hugo thango ruktharo nge borni huk kasaro gairing taisi samthaga gai huk khlai kene gairing nok tongo gairing no rekiwi gobang ma muimung siniya mai khul shipping mogodam thaisumu podre pot kailei sing to busuk ehu khorang bai sing toprok tonglai tiga huk kasara boni gairing tongo hathai srap sabara gairing no tongmaya srap sabara gairing no tongmaya mane mirik srai rok ba mirik nota ja mujung mani khlaio borok kai phiok jak borok ni kuno wananani borok ni kuno moknani amute joraya borok ja mujung mani abro no khlaio abon bagai oro samani je a hathai srap sabara gairing no tongmaya hukson tok bothom naitugo nalawa gor khono gon sau tok bothom naitu hukson tok bothom naitugo nalawa gor khonogo jora bumano subaoyo serai hathaya pro ja musongoni no khlai hathai serai jorao bo buni buma ni logiwo hugo thango te bono huk kasaro gairing mo tongo tamkhaiba hathai srap sabara gairing mo tongo maya tamni bagi maya hathaya pro serai jora bo ja musongoni abono khlai ambagi tokbo thor naitugo nalaw thang gor khonogo khangrai romo a romo podre pot khai ja musongmani serai rokba a jorawa bahai khlai boni bagai oro sawo salsa bumani damra nawi thasuk sakolamo asugui kuar khurkha taini dino phaiei kuar ti kchung make nuk phaikya belai khatongka hathai rai hinsau ok bara tui nungkha bumano bo wasung bai khogui khanekya bini buma bini bokrok mihimui hinka anina phubo ano kuar khurui ti khanale chukjakha o korno hathai pogui maya wansukte bo bkhao dukhu kupung jaka nainai busuk sini kok borok kok rubayo bo khorsa sei kurung rok jora bai baksa gothok riwi thai bai baksa musang riwi
सैमानि अ कथमा बोसा 1978 हाथाइ कथमा बोसा बिसिखौ सैजामोन हाथाइ राय ओंखाय सुंगर नुखा bo as raijorabo bele mirik ni himpano salsa bo bumani damra nawi thaisuk sakolo masugui kuwa khurui a kuwani je khurmani tui bo tainjino thang kchung makha nugui kya belai khatung ka hatai ni sau tongthok jak sukata asake tongthok jak saka bo wasna abno ok bara tui ningka tai bini bumano bo wasong bai se khoi tui khani honi sau wasong khoi tui khani gai जों जेसा सामुनो पानो साकबाय थांख्लाय तुमुं आबो सक्सेसफुल काहाम कागे जों बेलाय खातंगो तै तब तंथौ आबो कुबुय दिनि अ कथम बसाव नुखा हाथाय राय बो जराय हनि हिमपानो बो जेफुर बुमानि दामरा नावै थाजुक साकल मासु कुवार खुरका आ कुवानि तिनि ताइन दिनो थाङि कचों माके नुखा नुकमानि यागल बो आपनो वासो खातंगो यावबार तैनखा तै बुमानो बो वासं बाय खoi तै खाने खाने साव गाय सराय बस खातंग पना ताइसे आबोते जराव से बिनि बुमा बो आनि नाफो बो आनो कुवार खुर तै खानेले सुक जाखा नै वासे न बखर मिहि के सराय रक बसक कै तंटक जागै थां बसक तर जागै थां ठीक बहाय न अ कथमा बसाव बो हाथाय राय नि बुमा बनो खरक मिहि जे आनि नाफो माने बनो लबै रों माने आनि नाफो बो आनो कुवार खुरै तै खानेले सुक जाखा माने मुंसा बोले सुबानानि बागै सुखा नै बुमा जे बनो बलाय मानि आ करनो हाथाय वानसुका काय बखरक गुरि जागो बखारावबो तामने दुख गुफुं जागै फाय जागो नै कथम बसाव स्राय स्राय सैजाक अब आं सामाया कथम बसाव सैजाक दं गाम बागैनो अर तेप दङ बिसि किसा सगांनि कक पाकिस्तानी रिफुजी दलके हासम फायके त्रिपुरा बिसिं हाथाय राय नुखा बरक जुदा बरकनि कक तुमा लाम तुमाबो जुदा किन्तु बरकनि दुखुनो नुगै बो बखाव दुखु नांजागो जरा जरा बरकनो माइरुम हरखा माइ खुरु जाना रोखा रिसुम रकबो रोखा तामसागर बिसि किसा सगांनि कक जेफ्रो कथम बसा सैजाक मानि हयतो बिसिक दक सगांनि कक फानगै मानो 1970 रकनि बा 71 72 आबोते जरानि कक गाय पाकिस्तानी रिफ्यूजी हने हिमानि हिंकाय ताबुकनि बांग्लादेश पाकिस्तानी रिफ्यूजी दल खे हासम फायके त्रिपुरानि बिसिंगो रिफ्यूजी नखौ करै रोखलाय जांनाय रक त्रिपुरा बिसिंगो हाफायलेक्या हाथाय राय नुखा बरक जुदा ओ हाथाय राय हिंजांनाय आ जरो बजे नुखा आ बरक जुदा जोंहाय या तंकसं चाकसं काय तंनाय जोंहाया बरक जुदा बरकनि कक तुमा लाम तुमाबो जुदा हनसाव बरकनि कक सामा तंमा सामा बेबा न जुदा किन्तु बरकनि दुखुनो नुगै बखाव दुखु नांजागो बरकनि बहाय दुख बरक जेफोर फायफ्रो साना ना करैना तंथाय नखौ करै थोना करै बसाबोतै बांलायजाक बा पदरे पद ताउ जों कायसा वान सुगै मानो आबहाय मासाया मानंगिया दुखुनो नुगै हाथाय राय बखाव दुखु नांजागो यस आबो नांजानानि बो ककनो खरकसा बरक अंगै तुमुनो तै खरकसा आनि गानावो आनि साम्पावो मासाया मानंगिया अंगै तंगै तंखा काकाय जों आरो खानाङानि ककनो साक बायथां ले अक पुंचाय दङ ते खरसा मासाया गाय जों आबोनो हामजाक मुं जों बनो माया सानानि ककनो ठीक अबहायनो हाथाय रायबो आ जरावो बरकनि दुखुनो नुगै बब दुखु गुफुं जाखा बा दुखु नांजाखा जरा जरावो बरकनो माइरुम हरखा हाथाय राय आ पाकिस्तान एबा बांग्लादेश ताबुनि बांग्लादेशनि रिफ्यूजी रक जेफ्रो त्रिपुरा बिसिं दल दलका हापायखाय बरकनि मासाया मानंगिया अंगै तं मानो नुगै हाथाय राय बखाव दुखु नांजागै बो जरावो बरकनो माइरुम हरखा माइ खुरै जाना रोखा रिसुम रकबो रोखा ओ हाथाय राय बरकनो अबहायके सुबाखा ओमफ्राय अर साना कलायो हाथाय राय बो
maijana reka khurejana reka risum rok reka podre pot khai chubaka borokni tongna jana nok ku koreino nugui khairok mung phai khoroksa borok ongui khoroksa tong kosong tongnai ongui khoroksa kha kaham borok rok jefrupano ani sandai ani takuk anjati masa ba jesano pano masa ya manenge no nahari tongmaya sing borok bosoro hongkai je haino je belai kino hamjakna korong lopnani korong kethalainani korong ঠিক oro hathai rai bo habahaino bo bini khlaino bo khlaikia hathai rai mane obo suru hathai rai ya gobang ma joto tipra sarok no oro hathai rai hanai chongainadi hathai rai abo hai khlai borok no masaya manenge joro chubaka tamsate bo hathai nuka borok kahma jefurpha mama mami ni slaksai tongbayo wasi borokni nogo thangkhibo belai ador khlaijago kintu bara salbangye baino borok bangrok bangkha hathai hapung rogo borokni borok mang pungpai baikya jaga hathi rok bo asok baikya rangri rok bo aji phai baikya desni mulugo jaga rok bo papai baikya salsani bisingo borok ang phaikya hani nokphang ngai orbo जों नुखा borok belai kino borok kaham a refugee tirpura bisingo haphaini rok borok belai borok kaham bobai borok kaham gagai jefurpano mama mami hni khaslaksai tongbayo borok nogo thangkai bono belai kino ador mane hamjak mungrugo podre potkani kha no manani bagai romdi dudo tui sapul jagai sijagengi thangma hai borokni khano selaksai naharka abon bagino kothoma besawo seinai jorabai baksa gothorui belai kino bini simungo wansung kutuk reka ambang borni koktoma lamtoma juda hani himpano borok tamnai salbangya bono bangrok bangkha hatai hapung rogo boroni boroma pungpai baikya jaga wo hatiro asok baikya desni mulugo jaga ro papai baikya tai salsani bisingo borok pungpaikya ohani nokphang a Pakistani refugee tirpura bisingo hapaini ro borok se ohani nokphang angpaisiu o kothoma besawo srai abno srija gabon bagino oro sini wansuk jangai rogo tongo srungjangai tongo jepro sung seinai boni phirok mungrok afru kokthai rok no sung senamai tagai seitani bo belai kino subanai obo hairok sung teb gahama semana nangnai ngai te kaisa kok ngakai borok ni thani ngakai belai kino hamjak mung tamnai nono khananani slaksanani abo hai tongma bagai sung borok ngakai abono phatsa sung srung khibu eba nawi khibu eba abono gosi khibu orte phunuka hathai wansukte bokhor guri jago hathai wansukte bokhor guri jago hama koto rohorei bo thaipong thasuk bagan digi naharka boto hatiwo thangmase phungayo mungsa masalangma gărui bazaro thangbo paisa ni sugya yaphani rangbai kuno motte serba pai bo nogo kipli tongmani satung jora belai tei satung kutung ni bagai lengjagi se bo a thajuk sakoloma asukmani thajuk sakoloma asugui a bini agi serai jorani kuar khurmani kongno mutu manjagai bo kuar ni tei nangui paimani yagolo lai thanglang jorani je kokno mutu manjagmani tini bo a thajuk sakoloma asugui bokhro guri jago hama koto rohorei bo thaipung thasuk bagan digi naharka boni busu kailangmani thasuk thaipung rok boni busu kailangmani thaipung thasuk rok je tini bo serba mairum paina se sugya ngai saro bisi phirogi phaike thasuk thaipung rok bubar baro bthai thayo sabaya busu song bono thasuk kholei chariwo thaipung khagai suprui chariwo bufang alaideni sawi sabaya
hathai songrok kothok kothok sai chalayo tei rokno kheba buino roi paibayo hathai ni muitu tongkho hugo phaipro musuk naipro u thasuk saklamo bathakmani bayarok bai thasuk khollaimani thasuk bedego kawi hari thunglaimani bini laithang jorni kwbangma laibumano muitu manjakta je a thaipung thasuk bagan bai boroni godaljak bini buju kailaimani thaipung thasuk bagan rok bufang alaidini sawi sabaya kothok kothok basi chalayo buinobo asakno tairokno bagi charibayo tai musuk naya thangpur rogo boroga thasuk bede rogo kase hari thunglaimani rok bebangno botini ua bathagi tongman jagao laithang jorni koknambo muitu manjakmani hathai nuka haba thangnai rok lama himnai rok jotono oronibo bathakbayo oronibo mane a thasuk thaibang baganota keboba lenglao keboba tunyungo jorao khaiba thasuk thaiborok khagui chabayo amsuk a jagarok tongtok satok tongmani wansokte tuma kok thaisa muitu manui bokisa wariri ongkha a thasuk bagano asokjak ni himpano sasung asokjak kwbangma laithang jorni kono muitu manjagui tongo haihibon bo wansukma ar kaisa thamajani kok kaisa muitu manjagui wariri ngai thanga hathai rai keboba bo apro lasimani mokhang haike ayang uyang na harka mane boje manjati sang thamani kebodan hutrung khane ayang uyang mana harka eumu angtirok sang wasiu maro sawo hathai nok namani bosa nok namani bisi kaijak bisi ta huk tangnani hanjak ketal bai ma phailaikia kununui lasilaimani mokhang kaha ke nairek laiya kho sikang jorok hanjak ketal bai chamari ketal kaijak lai hone himpano ma phani kokbiti nahari kaijak marongba tabuni hayasuk hamjagi kaijak hone himpano kwbang kokno ma babuni kokbiti nahari no kaijak mani kwbang kok bangkugo ngai abo haino jefrugo kaijak mani yagulo hamjak ketal bai khlaibar bihik busai hugo daigiro harjakana ma thanglaikia kununui lasilaimani mokhang kaha ke nairek laiya sinai susun khukteisen kwbang makhanao kaijak mani ulo talsa talnei talthani yagulo sei bihik busai free kai kok salai rok mano tabuni hai asuk phat ingya bujikana ngai ঠিক or bo haino bor kununui lasilaimani mokhang kaham ke nairak laiya kho mane kununi bisingo lasilaimani tongkho samung tanglaimani bisingo or tamsa hathairai sikang phaioi sakolama asuk phaikya hukni samung tang tanglaimani kana bihigno lengla phaidi bhuni sarak liya bo sikang phaioi sakolamo khai asuk phaigra ka hugo bottamo khlane palman jagya sring ke juda digi nai tongka bujiknale hathairai tamo khlanya jora bo palman jaliya bo sring kai juda digi phasing bihig je phasing samung tangi tong baina nahaya bo juda digi nai tongsiu juda digi khai bonai tongka a jora asomsa atka khorang khanawi loksa naharka nahamani logi no bihig ni mokolo bini mokol kalakya hathairai bo jefru juda digi nai tong apro abo atka khorang khlairika atka khorang hnei naharmani nahama logi no bini mokol bai bihing ni mokol se han daksa klai thangsiu askeno bo bujika u khorang atka niya hanjuk ketali khorang se ba bo atka khorang nahama ba hamjuk ketal se abo mana a bini bihik bo bai kok sapai mani bo abono atka khorang khane peketa am bagino asken bo bujpe ko ma ba atka khorang yeble hamjuk ketalni khorang se nei atka sudun saimano kok manai tok ngai oro sawo bini bihik mono kol kesung man tuluk kesungta kuar biang uju bosrai jero kuar khurmani amo bo bihik no sajak ba saiman jak kana kuar biang ni sungka u khorang kelite hathani khunjo habbuikya a bihik je kok samani khorang bo kelite
কোনো মতে কা হাথাই রাইনি খুনজুও হাবৈ क्या bo uro hone bihingno kuar phunugui roka hathai raya prokai uro hone kuar phunugui reka oje bihigno bo je purwo sengpurwo tebo sawo pian kemai thangka hake hathai baso yang naharka mane kok ma samani asakai tongtop jaka bo wahem base ayang ma naharka nahar tumo jaro bo nukha bini beskangni thaipung bufangni hathai na buthai bini beskangni thaipung buthai kumun no toka susigui dong boa bufango kasawi a thaipung buthai no khagikya hake bo supuri chana panjika thaipung bu belai no kotho kintu tumajani sawi pas manjaliya thaipung khagi supuri chana pen sai kipka phiaba sawi bo thok pon sa thogya hasing ja pongsiu sawi pas manjaliya tami bagai nailegena bolake tuma khakawi thaipung tei agi ni thayo phakya tamjani khaka mane omonu khaka na thaipung khagi se subri jaka yang bihige te khaksa bokolai thangsa chong janga ke ba bini kase wan sung phakina mo angor tanging toka bihno sar nangnai bla nei wansukona am bagai bo tamjani khakawi a thaipung tei agi ni thayo bo hai thangphika ni sau bawlokhe tuma khakoi thaipung tei agini thayo phakya onek wansugui bini mokhang jakse phakya onek wansugui bini mang jakse phakya onek wansugui bini mokhang jakse phakya ni sau sing kabang ma sin lai jamon borno kok sana gai mokhang ro kasa thang ro tini oro hathai raibo bihing bai kok sana ni pro bini mokhang wansugui wan jakse phakya onek wansugui jakse phakya kok sana ni botak saisnai baka dug jaka bukan deg misalkan kok san les jama bagai gari lara nai furu deg mahai seng jepur gari makai ini makana ni gari jepur phaira kani gari kana jora kani bukan deg ठीक oro hathai raibo wasno agari kana nai furu bukan deg mahai uloke tongma sama gari lamro mahai gari to gung lamro ble chole thama hai kya lamro mahai bukha bukog lam mane boni bukhog bo boni bukha bo lamreka bukha bukhogo phai pe phai kya bukha ni wan sumung bukhok ti phai pe phai kya tam pe phai kya thaipung sa phai hunoi tulu khe le hunoi thaka thaipung sa phai le ni malia thaipung sa phai hunoi u le maga tulu sa sing siwen tulu hathai sananya kemaka mane bo asuk kai je bihi busai bichung lasimu amono mutu ma je bo wari ksa mani ngai boni mokhang bihing ni digi apru bihi bai thansa asugui thaipung salai mani kokno mutu man khai tabuk bo bini bukhao bangla phayo apru je bihik bai thansa asugui thaipung salai mani kokno mutu man ke tabuk bo boni bukhao bangla phayo hatai wansuk mani thakjagya toman saman naise naikya dibor khei thangla ha mutu man ka bihi besa ogomai grikho dora basai mairum ti lam rika hathai wansuk thakjagya ulokai dibor naise nei ba dibor khei thaka mutu man jaka nogo o bihi besa maise mase ko ogomai grikho boje mairu serba paitu mani abutla kai songi sajani gaba boabun tiye doro klei nok phasingo basai lamro langka hathai abo haike kothom besa seijak aso kothom besa toriya besa sano piaba kothom besa ni bisingti awan sumung dong gaba hanyo o jago seng hathai re kothom besa no seng kahma sai malakya hathai re kothom besa o seng nugui manka hathai rai mui bini khoroksa bini langmani kothom tei seijak nukha hathai rai bo hatiwo thango mairum panya ni thangmani phiaba mairum belai morok ba hatigo morok ni bagai bo je kai thangma hai bo paima muliya yapnai rang je tomani bai serba pai nogo phiro phaipruo dibur khring belai tikang jama bagai bo thajok saklamo bathagui te binagi ni kuar khurma rokno bo muitu manjagi tuinung mani se tuinungui lai thajor ni kokno muitu manjak mani nini
o buma bai sabung brung hugo thangmani bon hugo zaro gairing hung samani hatai mirik serapsa bara gairing o tongmaya hokso hokso tobo thomnai tugo nala o gor khono go je mujong mani khlayo abo haikene salsa bo bumano damra nawi thajuk saglo so kuar khurui taino kejangma ke nugui khatungui bo tui nungui bumano wasam khok ti khani maro bin buma anna phubano kuar khurti khanele chukja khabla hanai samani ro nini Pakistan refugee donjol ke tirpura bisong hapai mani borni koktuma lamtuma juda prok belai kino sana na kri joro hathai rai khairok jagoi chana nangna mai khurina rmarok tai a borok je jaga phayarna hati rok asugoi jaga jaga ro tam paibai desni mulung mulung bong borok ma pungphaibai hatai hapung rogo sajani bisong borok han nok phangi thangmani tebo muitu manjakmani je a thaipong thajuro bini busu kailangmani bufang ale desai sabaya bunyo bagi sari marokse tai musung berna thangpro wa bufang ro hari thalai mani ro tai buhi bai kni khlai kaijama bisik katalo bisik ngo kaijama katal jorao hugo hamja katal bai samung tanga ma thanglai mani hugo kni lasile makang nairi yang marok angkai a mo hai khlai je bini laithang joni kono muitu manai buat kaisa dipor khegi thanga hanai nok phaisengo thanga payo koton basa asuk no sarap jani kotoma phemo koton basa belai kino nangmani koton basa orwo haino tamnai sung wan sugi mano seijaknai rok romde hathairai sabo hathairai ni wan sugmung seidi 10 marks ni salsani bisingo borok ongphaike ohani nok phang kok butang ta quotation orwo o kok butang borni naharjaka seinai sabo borok sabono hanjaka kok butang sukrubi sidi ngi mano yakaba ani na phoba no kuar kurti khanele sukjaka o kok butang borni naharjaka seinai sabo napu sabono hanjak kok butang sukrubdi te bongi mano afro kunike asugui thepong salem kono muitunga tawo bakau bangla phai tam sama thajing last pol lemani nga amro bo question ngi mano hatere sabo hatere ni wan sukmung hatere kothom basani kogya phang abo haiklai chigon chigon sumungui mano ang aborokno norm tak takino ang abun sep sap khlai rene bagai ang saitogana am sumung situn tinini jorawo sung beskang salote kaisa kothom basana tubui sung kelas khlainyai tini asakno kisa thunaw mosung tana horang khaba jotono hor kaham asakno hambai